kadongan jumpa muse di KB Marhata Bataktoba hatani di bata renungan di kita sadarion tersurat do di Sada Petrus tulu ayat 1:1-12 dohok judul maka sabapon ngolu. Nah nyodol honi Sada Petrus tulu ayat 10 songono madidok disi aina holong roha di hosana jala diot marnida arina sonang di pasohok ma dilana siang narwa nang bibirna asa unang di hatahon asi-asi. Panjang umurnya, sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan. Ima sada ede huhut tangi yang nasomal tai dehot di ari hatu tubuh ni dongata. Hiado tubuh di rohata buasa sai ede dohot tangi yang sisongoni nasai marsaringar ujuadong na marulat tahun. Na pasti amangina umur nagajang pamatang nahipas dohot hapor syaw na tugu marhiteido sasahalak boy makasabab on nguluna sudedo jolma makalomohon nguluna songoni imangolu nagolas ni roha nani hasiholan ni sude jolma na adong di porak tibion amanginang tuakan na makalasong nguluna di doksi Petrus do asa di jamotom madilana dohot bibirna si anak kahajahaton dohot si anak kapangasyon songon nido ni padohan ni peribahasa ido ia dila dohot bibir ima ruas ni pamatang nasomar holi-holi tung maul do mangarado tii jok do madabu hita tu na mangulahod dosa holan ala nasoboy mangarajay dila dohot bibir tabe ma boy do hinorhon ni sautik padohan gabi madabu hita tu bagasa dosa ujungna sudah mahita makalason meluta tiari-ari si bolusotai di hamo manginang mangarado tidila dohok bibir boy do sadadalan laho makalason ari ningulu nani lehon ni Tuhani sokolay ko mamering manang nasa dia godang umur di lehon di bata di meluta alay boy do torus hita marlas ni roha taradoti madila dohot bibir songon ruas ni pamatang ni Kristus tajagahom ma asa manangahan na ruar siya dila dohot bibirta ima akahata pasu-pasu dohot hasitongan asa marhitei lamdenggan ngulutta gano pari di bagasan hasitongan asa marhitei lamtakas ma pangoloyota di debata. Amin. Songoni marenungan di hita sadarion, unang lupa kadongan, amanginang, like, subscribe, jala bagihon tua kadongan, ay marhite na doho dohita marbarita nauli rabdohot, YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Oras madihita, debatama mangaramot dihita saluna. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.